Саха бэчээт уонна Далбар Хотун сурунаал редакцията кыттыһан үтүө үгэс кэриэтэ күн күбэй ийэлэргэ, эбэлэргэ анаан республикатааҕы куонкурсу ыытар. Ахсыс төгүлүн тэриллэр быйылгы Далбар Хотун 2016 көрүү түһүлгэ олунньу хүрбэттис күнүгэр буолуоҕа. Алаһа дьиэни сылаас сырдык тыынныыр күн күбэй ийэлэргэ аналлаах Далбар Хотун куонкурус быйыл ахсыс төгүлүн ыытыллыаҕа. Бу сырыыга 18 сайаапка киирбититтэн сэттэ кыттааччы түмүктүүр түһүлгэҕэ тахсыаҕа. Тэрийээччилэр этэллэринэн, быйылгы куонкурус балаһыанньата оннунан хаалла. Үс сүрүн түһүмэх, бэйэни билиһиннэрии, талааны, дьоҕуру көрдөрүү, утум-ситим салҕаныаҕа. Бу хаһыс да төгүлүн бу куонкуруска сүрдээх үчүгэй үгэс баар. Ол курдук кыттааччылар бэйэлэрин оҥорон аҕалбыт бүлүүдэлэринэн аукцион ыытыллар. Онтон киирбит харчынан аһымал акция быһыытынан мөлтөх туруктаах дьоҥҥо көмө, ыарыһах оҕолорго эмтэнэллэригэр көмө курдук барар ол харчы. Саха таҥаһын бу бэйэбит төрүт культурабытын сайыннарарга наһаа наадалаах конкурс. Дьэлбэҕи үөрэтэ сатыыгын, билэ сатыыгын. Чахчы Далбар Хотун конкурс Лидия Афанасьева олоҕор ураты сүүрээни киллэрбитэ. Умнуллубат бэлиэ түгэн 2007 сыллаахха этэ. Оччолорго бастакы республикатааҕы конкурска 16 кыттааччы баара. Ол өрөгөйдөөх кыайыы кэннэ иллээх ыал тапталлаах киһитэ Бүтүн Россиятааҕы сыл бастыҥ эбээтэ түһүлгэҕэ бастаабыта. Автоледи бырайыакка кыттан 31 омук сиригэр ыалдьыттаабыта. Ону тэҥэ интернет-бизнеһи тэриммитэ. Тыа сирин дьахталларыгар улаханнаах стимул. Ити трактордара даҕаны билигин бириистэрин трактор биэрэллэр. Ол трактор оттон сүөһүлээх-астаах дьоннор тутталлар бөҕө буоллаа дии. Күүс-көмө бөҕө буолар бөҕө буоллаа дии. Онон Далбар Хотун конкурска кыттаары билигин ыал ийэлэрэ түбүгүрэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Кинилэртэн биирдэстэрэ Людмила Павлова Сунтаар Элгээйитигэр 28 сылын учууталлыыр. Сүрдээх эппиэтинэстээх конкурска бу нэһилиэкпин, улууспун көрдөрө бараары турарбыттан наһаа диэн долгуйабын. Урукку да дьылларга курдук конкурс кыттааччыларыгар анал аат туттарыллыаҕа. Маныаха көрөөччүлэр биһирэбиллэрэ номинация хаһаайкатын интерактивнай куоластааһын түмүгүнэн быһаарыахтара. Киирбит сэттэ дьахтар хайаапкатын хаартыскалара, видеороликтара уонна бэйэлэрин туһунан кылгас кэпсээннэрэ сайтка ыйаныаҕа. Эрдэ соҕус ыйаныы 15 чыһылаттан, онтон чуолаан куоластааһына сүрбэ иккиттэн сүрбэ алта чыһылаҕа диэри буолуоҕа. Дьиэ кэргэн сылаас уйатын угуттуур күн күбэй ийэлэртэн бастыҥтан бастыҥы талар көрүү түһүлгэ олунньу 27 күнүгэр буолуоҕа. Кыайыылаахха сүрүн бириис Синтай трактор үөрдэ-көтүтэ туттарыллыаҕа. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Мария Кобельянова, Саха телевидениетэ, Сунтаар, Дьокуускай.